Assalamu alaikum. Onorá keén asó? Alhamdulillah, aññí yó bála así. Aññí ze súlor mazé kemfóttu baár mikká zai, yátoba kemfór mazé honóggua maincé añáre lot fa, é súlor mazé becbák murubbi ókkolé añáttu ekkán kuwaiccén goré dé, yían óilde keén hoilé, Jamal, ICJ r mamala honó thándha óigiyoi né, ICJ honó gúm zaigiyoi né? Tóile aññí é súlor mazé kintu ítararé dhoilla bodhoilla mothibét goillé manúic íine buzí fare. Bát é hótagánore kintu onoráttu konfiucon noó fán, onorá beggúnoré aññí purúf goríbolla bóliyoré ailám de yá. Zeén néki añára deikkílam de 29 tarík januwari 2026 or mazé ze súlor mazé ICJ r hiyarin prusés ibá estop óigiyoi, yárfore kintu Bormáre adde Gembiyaré uggúa thaim diyé. ICJ r ze hodin kuútor mazé joc accíl ítara 6 macolla bóliyoré. Tóile yián loiyóre manúic becá-becí ferecanir mazé forigiyói dé ki, 6 mac fán ICJ ye ki goríbou dé? Yíanor báiyain ókkol onorálla bóliyoré símpol zuaf asé dé keén hoilé, ICJ ye 6 mac fóijjonto ki saibóu héen hoilé, zeén néki OIC adde Gembiyar torfóttu musúlmanolla bóliyoré ze hodin purúf neelaiyé, Ruáingaré zinosáid goijjé dé yían, yátoba Bormár hókumote Ruáingar kílaf, Ruáingar mujahidin ókkolór kílaf ze hodin purúf neelaiyé, íin beggúnoré ICJ r ze hodin kuútor mazé joc accíl ítara faát-faát sek goríbou. Zeén néki Gembiyar torfóttu ze hodin purúf daháiye, Bormár torfóttu ze hodin purúf daháiye, íin beggúnoré ek fatattú ek fata, ek fatattú ek fata, estep bai estep beggúnoré risác goríbou. Riport íin hoiyé dé íin beggún thík óiye né, purúf óiye né beggún saibóu. Tói ítara ze súlor mazé íin estep bai estep saibóu, é súlor mazé ítara parsenthej búa goráibou, hon torfóttu hoddúr golti asé dé yían. Tói tarfor ze súlor mazé sairó mikkár bisaror ze hodin dhokument daháiye, Bormár torfóttu yó ze hodin dhokument daháiye, Gembiyar torfóttu yó ze hodin dhokument daháiye, Ruáingaré zinosáid goijjé dé yían. É súlor mazé ítara dhokument íin soónor fore tará uggúa ze hodin joc asé, joc íinor bútore uggúa bút goríbou. Yáni joc íine bút goríyoré ekkán fáisalar mazé aibóu dé ki zinosáid óiye né noó, Bormá mamala yíanor mazé fél giyé né náki fañs óiye. Tóile étolla bóliyoré ICJ ye uggúa thaim loiyé dé yá. E thaim yían mani eén noó dé bisar ibá las. Eén óit fare dé bisar ibár fore fainel noóile ammáttu fainel óibolla bóliyoré óde-óde kuútor mazé bisar baá foribóu. Tóile acá goríyum onorá cót fuainor mazé ICJ ye kiyólla thaim loiyé dé yían onorá buzí faijjó bóliyoré. Cúkuriya, onorá añáre becá-becí bol do, becá-becí sápot goró étolla bóliyoré. Ar becá-becí adoijja komen ókkol goró, bát añára yó duadir manúic hísafe añára kintu komenor zuab di nofarí. Cúkuriya, onorá añár dilor dukkór hotáre buzí faródde yíanolla bóliyoré. Assalamu alaikum.